Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит ашәарҭадаратә хеилак аилатәара. Уи аҟны иалацәажәон адунеи аҿы ицәырҵыз ачымазара ҿкы ҿыц ареспубликаҿы аларҵәара алмыршаразы иҟаҵатәу ауснагӡатәқәа. Уи азы анапынҵа рыҭан агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи адәныҟатәи аусқәеи рминистрцәа. Хәажәкырамза 18 инаркны лаҵарамза 1-нӡа Урыстәылатәи Афедерациа иааннакылоит атәым ҳәынҭқаррақәеи иара убас Урыстәыла атәылауаҩра змам ауааԥсыра рыдкылара. Аилатәара алҵшәақәа рыла Валери Бганба анапынҵа ҷыдақәа риҭеит агәабзиарахьчареи адәныҟатәи аусқәа рминистрцәеи иахәҭоу аусқәа реиҿкааразы. Температурящих. Обсуждались ряд мер, которые будут направлены на недопущение распространения инфекции на территории Республики Абхазия, в связи с чем завтра будет уже издан указ, исполняющий обязанности президента, и там уже будут отражены все эти меры. Как известно, вчера было принято постановление правительства Российской Федерации, вот, о мерах нераспространения данного вида заболевания, в связи с чем было принято решение в Российской Федерации об ограничении въезда на территорию Российской Федерации иностранных граждан. А в связи с этим сегодня в Министерстве иностранных дел прошла встреча заместителя министра иностранных дел Одиссея Бигвава с советником-посланником посольства Российской Федерации Максимом Литвиновым. И на встрече советник-посланник проинформировал заместителя министра иностранных дел о том, что данное ограничение будет распространяться также на граждан Республики Абхазия, у которых нет российского гражданства. То есть хотел бы пояснить, что у тех граждан Республики Абхазия, у которых есть в наличии российские паспорта, то есть их въезд на территорию Российской Федерации будет таким же, какой был прежде. Что касается граждан Республики Абхазия, которые находятся на территории Российской Федерации с абхазскими паспортами, то есть их въезд на территорию Республики Абхазия будет беспрепятственным. Атәыла ауааԥсыра авирус чымазара рацәыхьчаразы аусбарҭа абжьаратә оперативтә штаб аӡбамҭала Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра асанитар-епидемиологиатә маҵзура инеиԥынкыланы имҩаԥнагоит ауаажәларратә транспорт атроллеибусқәеи автобусқәеи адезинфекциа рызура иазку аусмҩаԥгатәқәа. Шәахәаԥш абри азы Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Адунеи иахыҵәаз коронавирус иахҟьаны иахьатәи аамҭазы акырџьара акарантинтә ҭагылазаашьа аԥҵоуп. Убас Аҟәа ақалақь ахадараҟны имҩаԥгаз аизараҿы иалкаан авирус аҽацәыхьчаразы ашьаҿақәа. Аҟәа асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева лажәахә аҟны иазгәалҭеит, аҳҭнықалақь аҿы иныҟәоз еиԥш транспорт аҟны есҽнытәи адезинфекциа шымҩаԥысуа. Убри аан ауааԥсыра ирабжьалгеит рхатә гигиена ҷыдала иацклаԥшларц, рҿи рнапқәеи рыӡәӡәаларц, профилактикак аҳасабала аиммунитет иазеиӷьу ахәшәқәа ржәларц. Аҟәа ақалақь ахадара агәабзиарахьчара аусбарҭа аиҳабы Ирма Воуԥҳа иазгәалҭеит, ахәышәтәырҭақәа изаамҭанытәны еиԥҟьарада ахәшәқәа зегьы шырзынарышьҭуа. Ҳҭыхратә гәыԥ ахәылбыҽха асааҭ 9 рзы атроллеибустә автопарк иаҭааит. Уи аиҳабы Ҭемыр Амҷба акарантинтә аамҭазы Аҟәа иныҟәо атранспорт зегьы ауаа рзы ишәарҭаданы иҟаларц азы арыцқьара шымҩаԥырго иҳәеит. В связи с введением карантина каждый вечер общественный транспорт подвергается дезинфекции. На протяжении всего карантина общественный транспорт работает в обычном режиме. Асанитартә-епидемиологиатә станциа адезинфектор Левон Тополиан иазгәеиҭеит, макьана узыцәшәаша авирус ҳәа акгьы шыҟам. Убри аҟынтә атранспорт аҟны мацароуп адезинфекциа ахьыҟарҵо. Иаҭаххозар, ҩаԥхьа аанҿасырҭақәа реиԥш иҟоу ауаа реизарҭа ҭыԥқәа рахь ииасуеит. Мы заливаем хлор, то есть раствор хлора, однопроцентный раствор хлора, этим раствором обрабатываем, соответственно, транспорт. Весь салон, сиденья, полы, поручни, всё. Вот каждый вечер, именно здесь, каждый вечер. Также другие ребята, автобусы, маршрутки делают. Ну, пока нам достаточно двух аппаратов. Если, допустим, понадобится остановки делать, ещё, не дай бог, если у нас обнаружится этот, ну, тогда нужно будет больше людей, конечно. В принципе, у нас побольше людей. Пока мы не все задействованы, пока справляемся, можно сказать, вдвоём. Абас имҩаԥысуеит авирус зшьуа ахәшә ала ақалақь ауааԥсыра мҩанызго атранспорт адезинфекциа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саид Агәхаа, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Ҳтәыла Аҩныҵҟа аинфекциатә чымазара анцәырҵ аамҭазы аматериал-техникатәи ахәшәқәеи иара убас акадр ҵатәқәа рыла иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа ирылацәажәеит иахьа агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрраҿы имҩаԥысыз аилацәажәараҿы. Ахәышәтәра апрофилактикатә усбарҭақәа рҿгьы рҳақьым хадацәа злахәыз аизара мҩаԥигеит аминистр Ҭамаз Цахнакиа. Аиԥылараҿы излазгәаҭаз ала, ареспубликатә хәышәтәырҭа еиқәыршәоуп иахәҭоу ахәшәқәеи амедицинатә мыругақәеи рыла. Агәабзиарахьчара аминистр идҵаҟаҵарала еиҿкаауп авирус чымазара аӡәыр ихьны иҟалозар, уи иԥхьакреи ихәышәтәреи ирыҵаркуа аусмҩаԥгатәқәа. Иара убасгьы адҵа ҟаҵоуп акарантин аныҟала аамҭазы амедицинатә бригадақәа реиҿкаара. Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистрра апресс-маҵзура аҳәамҭа ҟанаҵеит асоциалтә еимадарақәа рҿы ицәырҵыз адырраҭара уаха асааҭ 11 инаркны ашамҭазы асааҭ 5-нӡа Аԥсны иахьаҵанакуа авертолиотқәа рыла адезинфекциатә хәшәы каҭәахоит ҳәа ицәырҵыз аинформациа иашаӡам ҳәа. Убри аҟнытә аҳәара ҟаҵоуп ауааԥсыра рышҟа ицәырҵуа аинформациа агәра рымгаларц азы. Кавказ иахьаҵанакуа ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы Женеватәи аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара арыцхә инахоуп аинфекциатә чымазара акоронавирус инамаданы. Абри атәы ааицҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусбарҭа аиҳабы Даур Ақаҩба. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара азгәаҭан хәажәкырамза 31 рзы. Уажәы урҭ анымҩаԥгахо арыцхә макьаназы еилкаам. Хәажәкырамза 16 ауха Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ацәгьоура аҭыԥ аман. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, хәажәкыра 16 ауха асааҭ 2 рзы амилициа Аҟәа ақалақьтә усбарҭа ашьауӷатә ԥшаара аҟәшеи амилициа актәи аҟәшеи русзуҩцәа агәҽанызааратә усқәа анынарыгӡоз иааныркыларц рҽазыршәеит автомашьына Toyota аҳәынҭқарратә дырга амаӡамкәа. Аминистрра апресс-маҵзура адырраҭарала, аԥсҟы зкыз амилициа усзуҩцәа рыдҵаҟаҵара хырҩа азуны, Воронов ихьӡ зху амҩаду ала иныҟәара иациҵеит. Убри аан, аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, амилициа усзуҩцәа деилыркааит аԥсҟы зкыз Аслан Игор-иԥа Зыхәба шиакәыз. Анаҩс автомашьына Toyota иҭатәаз амилициа усзуҩцәа рганахь ихысит. Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭа Агәыматәи амҩаҟны амилициа усзуҩцәа рҽазыршәеит автомашьына Toyota аанкылара. Убри аан иара иҭатәаз ҩаԥхьа ахысра иалагеит. Ахы ақәшәеит автомашьына. Убри ашьҭахь уи аҭыԥ аҟны ҩаԥхьа дара автомашьына ашҟа ихысны ибналеит. Ари ахҭыс ашьҭахь оперативтә усзуҩцәа ршьапы иқәдыргылеит. Дара русура иабзоураны автомашьына Toyota Аҟәа араион Каман ақыҭан ибылны ирбеит. Излашьақәыргылоу ала, автомашьына Toyota Аҟәа инхоз аӡәы итәын. Иара Чалмаз ихьӡ зху амҩаду аҟнытә хәажәкыра 12 рзы иӷьычны иган. Уи азы иара аԥшәма арзаҳал алаиҵахьан амилициа усзуҩцәа рышҟа. Аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, ацәгьара еиҿыркааит ҳәа иаанкылан Аҟәа инхо Аинар Зыхәба, Мизан Зыхәба, Аслан Зыхәба, Гари Аҩӡба. Апресс-маҵзура излаҳәо ала, дара анааныркылоз автомашьына Мазда 6 аҳәынҭқарратә дыргақәа амаӡамкәа иаланыҟәон. Иаанымҿасӡакәа амилициа усзуҩ автомашьына Toyota иацәхасны идәықәлеит. Ашьҭахь Иашҭхәа ақыҭан изықәтәаз автомашьына ааныжьны рҽырӡеит, аха убри аан рызегь аанкылан. Иаанкылаз ирыман автоматқәа, аџьаԥҳаны, атапанча Витинг, иара убасгьы аграната. Ари аус азы аматериалқәа дәықәҵахоит Аҟәа араион апрокуратура ашҟа. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны жәлар рфорум аидгылара аветеранцәа Алықьса Гогәуа, Надар Ҷанба, Ҭемраз Ачыгәба, Алина Ачԥҳа, Марина Барцыцԥҳа, Роман Ӷәынџьиа, Роман Ҷанба, Руслан Гәажәба алхрақәа рыламҭалазы ҳтәыла ажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит аҭынчреи аҟәышреи аарԥшразы. Ҳара аидгылара аветеранцәа иаҳдыруеит, иагьазхаҳҵоит аҳәынҭқарра акризис ҵаула ишҭагылоу, аха ҳара иҳамам, иҳаургьы ҟалаӡом ҳаззымаиааиуа ԥынгылақәа, избанзар, ҳара жәларык ҳауп, ԥсадгьылоуп иҳамоу, иаҳахьчараны иҟоу ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Аветеранцәа ргәаанагарала, ишакәхалакгьы, позициак амацара аԥыжәара аҭара иашахарым, иаҭахуп еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҳаҭыр рықәҵара. Ашьаҿақәа зегьы ажәлар ртрадициақәа ирықәшәозароуп, убри аан иахьатәи аамҭа ҳацныҟәароуп уаҵәтәи амш агәра ганы, абиԥараҿы рыԥсҭазаара ҳазхәыцны, абас азгәаҭоуп аидгылара аветеранцәа рҳәамҭаҿы. Аԥсны аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа фымцамч» апресс-маҵзура излаанацҳауала, Аԥсны Урыстәылантәи иазаарышьҭуа афымцамчы 10 мш раҟара иазхоит. Иахьазы Урыстәылантәи иҳауа афымцамч амҽхак 200 миллион киловатт-сааҭ ыҟоуп, инаҳхуеит 175 киловатт-сааҭ. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Егры аӡиас ацлара иаҿуп. Џьвартәи аӡеизакырҭа аҩаӡара 431 метра рҟынӡа ихалеит, убри аҟнытә аҭагылазаашьа еиӷьхароуп ҳәа азгәаҭоуп. Уаҵәы иазгәаҭоуп Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара амҩаԥгара. Амш аусхәаԥштәы аҟны иҟоу азҵаарақәа 10 рҿынӡа. Урҭ рахьтә ԥшьба адгьылтә мазарақәа реихшара иадҳәалоуп. Убри инаҷыданы аиҳабыра алахәылацәа ахәаԥшраны иҟоуп Аԥсны аиҳабыра арезервтә фонд ахархәара азҵаара. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥшьаша 50 мзазы ижәырз Очамчыра араион акультура аҩнаҟны еиҭарҿыцны иаԥҵахоит ауаажәларратә еиҿкаара «Аидгылара». Уи иаԥшьгаҩцәа ааԥхьара ҟарҵоит ԥасатәи аиҿкаара иамаз атрадициа шьахәқәа ҳаҭырла ирзыҟоу рахь раԥхьатәи аизара рхы аладырхәразы. Ҳауаажәлар зегьы шәааҳаԥхьоит Очамчыра ақалақь адом культура ахан аҟны аҿар реиқәшәара аҟны. Ҵакыс иамоуп. Ҳара иаҳдыруеит ибзианы ҳабацәа, ҳабдуцәа аидгылара иаадырԥшыз, амилаҭ хақәиҭра еиҿагылара аҟны иаадырԥшыз аидгылара иахьа иаҳуалԥшьаны иҳаԥхьаӡоит аҿаргьы. Избанзар, иаҳбоит хәыҷык ишеимкәа аусқәа шцо. Ҳара ҳауаажәлар еилых ҳамаӡам, еилыхуа аӡәгьы дҳамаӡам. Аџьабаа ду ирбаз еихаҳатәуп. Аиҭашьақәыргылара аҟны шәааҳаԥхьоит еиҭах зегьы. Ааԥхьара шәаҳҭоит зегьы еиҭах шәҽалашәырхәырц аидгылара амҩа илырхыз ҳабацәа. Уаха Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир ала шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь акандидат Аслан Бжьаниеи атәыла ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Бадра Гәынбеи излахәу апресс-конференциа. Уи иалагоит аинформациатә дырраҭара «Аурыс ҭыжьымҭа» ашьҭахь. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп. Ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Аҳаракыра ҭыԥқәа иахьрыҵаркуа, иара убас ашьхарахь ақәабаа-сабаа леир алшоит. Уахынла 2-7, ҽынла 5-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.